Jersey number 25, Nunez. Jersey number 17, Simbulan. Jersey number 16, Malacca. Jersey number 10, Pesebre. Jersey number 8, Ocampo. Jersey number 31, Overo. Jersey number 24, Arroyo. Jersey number 7, Sombrero. Jersey number 14, number 7, rather, Belisario. Jersey number 40, Sombrero. Jersey number 28, Cabornal. Jersey number 12, Pecundo. Jersey number 4, Imperial. Jersey number 5, Llagas. Jersey number 15, Nacario. Jersey number 6, Dumagsa. Jersey number 22, Kama. Jersey number 99, Esclavo. Jersey number 11, Sapinoso. Jersey number 10, Galiante. And jersey number 23, Bordino. And jersey number 29, Forjosco. From batch 2004, the 2004, we have jersey number 4, Llorin. Jersey number 27, Sabareza. Jersey number 45, Nadal. Jersey number 39, Espanto. Jersey number 25, Perecasco. Jersey number 35, San Felipe. Jersey number 7, Saco. Jersey number 19, Cedeno. Jersey number 2, Kubi. Jersey number 18, Goleta. Jersey number 23, Lorgan. Jersey number 24, Regalado. Jersey number 15, Tobones. Jersey number 12, Vasquez. Jersey number 47, Intia. Jersey number 05, Somayer. Jersey number 22, Manaba. Jersey number 28, Bakay. Jersey number 9, Laluzga. Jersey number 42, Fortuno. Jersey number 3, Catino. Jersey number 8, Regreta. Jersey number 11, Doko. Jersey number 5, Landrito. Jersey number 25, Morillo. Jersey number 31, Arregalato. Jersey number 19, Abaya. Jersey number 17, Abonay. Game of the night. Batch 2003 versus Batch 2004. Both teams, first five. Ayan. Jumpers, friend. Ayan.
Ayan si Mayaw na makakakuha na ako ni Bakay ang bola. Pero na, kuha ulit. Simbola, Leysan. 2 points. Baka Simbola. Ayan, Nadal. Pasto yung Espanto. Nadal again. Ayan, Bakay. No good. Ayan, Simbola. Ayan. Orlando. The next 2 points. Ayan, Portono. Portono na kalusot. Ipa 2 points by Portono. Ayan, nakakasip bola ngayon ang bola. Pass to Picondo. Picondo. Bumuhol, wala. Ibalik pa Bakay. Pass to. Nakakalakas. Turnover. Ayan, bola. Pasalik na. Bumagsam. Wala. Ayan, last touch. Red. Bola na. Bash 2004. Ayan, Nadal, pass to Portono. Portono, nakalusot na naman. Kaso wala. Na-rebound din. Pisebre. Ayan, Simbola pumukol. 3 points. With the best. Back in Simbola. Ayan, Bakay. Pass to Nadal again. Pass to San Felipe. Pumukol din ang 3. Kaso wala, lima yung teammates. Ayan. Number 6. Binigay ko niya to the Surya. Basket count. Ayan, Constro. Portono. Wala, kumandin tayo na magsak. Basto, Pisebre. Simbola, pass to Picondo. Picondo. Wala. Turnover. Ayan, Nadal. Long pass to. Salisa. Number 10. Black foul. First personal foul, second foul. Ayan na, ano ito lang sa bola. Pass break to number 17. Simbola. Good foul, 2 points. Ayan, Nadal. Nabigot. Nadal. Wala lang, sayang. Ayan, may bagay lumagsak. Pass to Picondo. Picondo pass to Simbola. Picondo again. Pass to Pisebre. To Orlando. Orlando pumukol. Wala. Ayun, nakuha ni Nadal ang bola. Pass to Espanto. To Portono. Portono lumusot. There's a whistle. Number 12, hand foul. Ayan, baseline. First personal foul, 13 foul. Ayan, Bakay. Masaksak. Ayun, niliyak. Good point, 2 points by Bakay. Ayan, Simbola, pass to Pisebre. Pass to Orlando. Orlando pumilit. Ayun, wala lang. Dito na. Nakuha lang. Box to 2004. Ayan, nilagay by Pisebre. Ayan, nagkakaroon. Nalagay ni Pisebre ang bola. Pisebre, pinasa ay Picondo. Kasi hindi nakuha ang bola. Turnover. Ang oras, 5 minutes and 55 seconds. Ayan, Nadal, holding the ball. 10 to shoot.
2003. Ayan. Simulan. Pastor Hernanda, Tubigondo. Ayun, natapig ang bola. Para kay San Felipe ang bola. Pasailalim Espanto. Ayun, tumalubak pa. Kaso wala. Nakuha ni Pesebre. Pesebre. Pastor Simpulan. Kumuha ng 3. It connects. 3 points by Simpulan. Ayan, mata. Pas di San Felipe. Ayan, pinigi. Pinasakay na tayo. Di San Felipe again. San Felipe. Nakalusot. Wala. Ayan, ibaling pa. Pesebre. Pesebre ito. Orlando. Team Batch 2004. Ang score 6-12 in favor of Team Batch 2003. Oras 4 minutes and 40 seconds. Ayan, nasa kaisan Felipe ang bola, pass ko na lang. Ayan, pass ko bangay, pinasa ilalim, pero sa tempay dumagsa, pass Orlando, nakaras ng pasa. Turn over. Ayan. Ayun din, napalakas din ng pasa. Mukhang ang lakas ng bulso ng ating mga players. Ayan. Tugodo. Pumukol ang 3. Wala. Ribari by San Felipe. Basto bakay. Portodo. Portodo. Isa. Wala. Ayan. Dumagsang. Pasto Orlando. Wala. Pero sa Wisen. Number 10. Pepsi foul. Substitution. Ayan. Nasa box 2004 na ang bola. Sarto. Winning the ball. Ayan, nasa ilalim sa araw. Kasi nahuli. Ayan, Simpulan. Lace up. Goal para Dimas by Simpulan. Ayan. Pagkakita. Nasa Espanto. Espanto. Umiingat pa. What for Dimas by Espanto. Ayan, Pesebre. Dribbling the ball. Orlando. Take the shoot. Ayan, pumapay. Goal for Dimas by Espanto. Ayan, si Simpulan. 3 points. Sarto, pass to Espanto. Take the shoot. Ayan, Sarto. Fight to shoot. Ayan. Long pass to Pesebre. Libre. Super by Pesebre. Ayan, Nadal. Nadal, bumukol. Wala. There's a foul. Number 20. 75.